Mahte a laika daw kaba 25 kaji 35 hta Yesu gaw kawsi hpang gara ai, shinggu krin re ai, manam tai ai hte htawng hkrat ai wa hte shi hkum shi ga shadawn hku nna tsun da nga ai. Yesu gaw matsan mayan kawsi hpang gara ai hpun palawng, shinggu krin re ai, manam hte htawng rawng nga ai ten ni hta, myit mada shara n nga ai, karum shingtau ai lam n lu ai wa, bai dip sha hkrum ai wa re ai hpe e shadum ya nga ai. Yesu gaw, "Yu u, ngai chyinghka kaw tsap nna akawk nga nngai," nga nna Shayung Shayawt laika daw kaba 3 kaji 20 hta mung ka da nga ai. Nni nkri hkrum nga ai wa a hkrap ngu hkrap ngoi nsen gaw anhte a na de du shang wa ai. Ngai gaw shanhte hpang de nye a myit masin hpe hpaw da nna, shanhte a ru yak tsinyam tsindam lam ni hpe shayawm kau na matu, karum ya na matu, shakut nga ai kun? Hten run mat ai dinghku, dam mat ai ramma, hten za mat ai ma ni a hkrap ngu hkrap ngoi nsen ni gaw, anhte a na de du shang wa ai. Anhte mai byin ai lam ni hku nna, shanhte a matu akyu hpyi ya let e, karum shingtau ya nga ai kun? Anhte a makau grup yin hta, roi rip ai hpe hkrum sha ai, n tara ai hku nna dip kamyet ai hpe hkrum sha nga ai, machyi makaw hte e, myit ru myit tsang, jam jau jam hkau lam ni hpe hkrum sha nga ai ni a myi prwi hpe anhte mu ya nna katsut ya nga ai kun? Shanhte ni hpe e shalan shabran ya na matu, karum shingtau na matu, nye a comfort zone ngu ai ndai tinang hkum hpe sha myit maju chyung ai, tinang hkum hpe sha manu shadan ai, prat kaw nna pru sa wa na matu shakut nga ai kun? Dai ni anhte a mungkan hte anhte a mungdan hta dai zawn re ai lam ni law law byin nga ai hte hkrum sha nga ma ai. Shanhte hpe tatut magam bungli ni hku nna n lu karum ai rai tim, shanhte a matu n hkring n sa akyu hpyi ya ai lam gaw, shanhte hpe karum shingtau ai lam rai nga ai. Dai majaw, roi rip zingri zingret hkrum sha nga ai ni lawt lu wa na matu, anhte n hkring n sa akyu hpyi ya nga ga.